Makanya karena batuk tersebut orang tua bilang jangan makan es terus, batuk-batuk. Itu batuknya kan infeksi. Kalau ini karena kayak dingin gitu. Makanya kalau minum jangan sampai terlalu dingin. Ya sejuk, air sejuk. Oke. Yang ketiga nih Pak, merokok bisa menyebabkan mandul. Nah betul, asap rokok itu mengandung zat bukan hanya nikotin, tapi berbagai zat-zat lainnya. Nah karena dibakar itu kan karsinogenik dan itu akan mempengaruhi kualitas sperma. Jadi bukan menyebabkan mandul secara langsung, tapi memperburuk kualitas sperma dan kualitas sel-sel ovarium jika kamu merokok secara berlebihan. Gitu. Misal